hai na hai lam so ba ni ke blog channel friend chong rok no kha khai na joto na kaham tong na hanai ke ang tini kisi cha videos tu phayo asa kolok khaigla tam nimla sini nogo mane sini parawo joto jaga nang tong ha ba kha jaga ngia rok na ta tok bor mani na ke ano ka bor man bor sin bori pai na nai tong ha omo last tong shu ang pule rogo wan suk ja khang ka pro no phunung ma khamo hai bina pro gang tam target mala kasia ketal kefung phunu ya hu oma ke kasia khlaina mu jongman bagese wa songo tok bahano desi tok no peng nai wa song ko wandal engkolo kolong no tani tobja gauna dauni peng ni joto majon ruine mosla ruino sai phungai ta ke tabung no nang phunu gana ani majon ready khai mani no kenang nai to diki se video no pulin theke patan jorote ko nai dia ni oma ke tok bahan desi tok obo nai de majon ani tam tangro kasing mosla blai oma hasing sukrubjak omke moso kathang rasoi ro kheta gura gura ke omke pejo asung no tai baki som seti rok tongnai apato ke ani wasung nai di iko kong nai o kong nai no da nai ta kong sao sa kato kong sao on khai nai sagyang ke kong ni salam nai ta ke phaidi tabu kisa wasung go dai nai gira na kening sugi daina bakya ono tabuk bairawo thapawo kai mursinita kanai tongde ang bahke murnai bahke muni pon sanai kata thawo murgarana tabuk kanai different changi ko box hairika thapawo master take munaita tisha hor kong pasamarnai bile hor bangi tong Horti sa komri ka takai to pun sewa bokang sengmani ke dibon simen sengmani no prai bardan thega sengmani apro thangana ni tong ko loke thike thogla ni no slamai sara ni seng kata ketau mona nai tok ati bisiliner ya datin mono walsong songmani ba kenai to ni no tek semage mon kan kenang no kari phogana bahai ke tang phun bahai kasaman mar doka mosla bai wasung sen thas ke phai dong ta tabu ko det ta bi doka mayo khima joi bahai mane tim marang doka bai nong no kari sawi phunogana apro naidi tabu kai koto bi dong kha oro wawo tui tong la tui kisa pa ya keje supro tui asa kam ko sokor ya lang ka bon tui kisa nge wawo tongo kaba ko ta ga tui koto bi tong kha jaga nai di ta kasya or kisa kom kha or kisa kabang tabu kai friends abono hor kisa lem khari klong khanchi nai monaka suka emna ka munjang no budi te kisa frana hanai se belai budi kabang ka bo thoglak bla thongmate thongnai butui happy butui kisa kom ka chanai abon bagai butui kisa franai ke dibon ti butu ko jaya ko salbo thangnai no ha ke tei tukui musai direct mala festival ta sia tei tukui nagaran tabo tei tukui kora lokla ko nongna phuno gana bahai kek bri marang to ka hiting gai khokri se morang ma tongsu kasing masala ni bahai tai wasung ni aro hasing rok beazorok bibag murjak ka bang motom saman sen marang to ka ngai phari tei tukui nagana ko kabang sayawi tei tukui musin norok beta se malai firen
finally tei tukui mosoi paikhyari kamuchungma khe tabuk o dego nukhlasinai obono nukhlainai oro dasini ta kanai tongo tabuk nukhlaimani no tung khosiro kisa tunglung tongho ke amo tabuk nukhlai nagranta kaisa malo khulasinai khulugui nainai kena bahai thasung dong tungmani gus milok bulai kholai manasio hai tei tam no khesa bahan bilai sekjagi kasai tongo khena tabuk mo tamis karnai mani kaisa wapi simana sini sogok semali amo wapi bisima sogok neta kaisa try khainai gana bahani kasai tongkha kena sini jiko butui tongko bufang ganang ba michil sai tongkha bahai motomon mang tongkha kemno tabuk orok khoso jang nukho phego sima kari sinai nani tabuk luklai na bakha wasung sarabai tongbai ka gyang tongkhata kabono tabuk rokoto buti bade kre kanan tongkha obono ojaga luklai sini tabuk muni je kalar kana rong nugui marung da tongana mayo khoiman marung sukang kai tabo mo mukha ukukhana pasine kena mo sawi tias phuno kana sama kasai pangkai se phono bahai besimen marung tongata kita mo kita buti bese mix khai galguri basini cha tini no first angbo wasung gorogo masana naimen ni kisana sincha ke butui ni color naini dinero bahai kusung ge thok ba bufam nokri tongkha tok bufam banangla desi tong kamayo kisa luklai nanai ke oro mui mungsa tongo milok bai kosai songjak butui khai songjak tabuk khai kamaka ang tabuk peng mani wasongo ke tei kisa nainai ni test khainai tabuk oke friends tabuk sasinai oborani life ni first time wasongo desi tok bahano pengi jaman agi sakha bunte haino tegrogono pengi jao tangte tabuk first time chawa wasongo pengman ke test khainai gena bebang no thingkha som moso alada kare kono bului khala ka thingka som thing dongo moso thing yento doge pen number buwa kasing masala bai wasung ni sen jotuni kothok tai bahai motong no ata ani ga jaga ta bisa
Tapa ka maisa ba ka friend sangang thong mani tamui ekbre tes marno কিন্তু নং না বুকু বাইসাবো বিশেষ সারি মাইয়া নং নে জিবা সুক ট্রাই খাইছে যে ও মাইকে থক মানে আসকে মানে যে আইনো নরমাল সংবাই অমো সং মানে অনেক ডিফারেন্স গো থক মানে টেস্ট আলাদা গো নর সাইনে দি নিজি নে জিবা সুজো সময় মান কাঙ্কাই আইনে কিসা দেশি या পোল্ট্রি পন চাইলে লাবা সঙ্গ ওয়াসং নি মুই টেস্ট আলাদা জো দাঙ্গো কেবন অন্যর গো চাইনে দি মাকে টেস্ট সাই মানে বাইকে বসে যদি থক থক Oke, friends tini ni vlog asal jorti neng nai. Oke, ani tini ni video nang saja kang ba like kelang ni kisah tai komen khai di sama saya rok tu thok thok ya rok komen khai cari tang kai tai jara katal phaja krong nang koyo ani channel kisah subscribe khai di tai asal no jotana no sari kaham